Шупашкарта вырнаҫнӑ хальхи ӳнер центрӗнче ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш Енри ӳнерҫӗсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗренпе 85 ҫул ҫитнине тата Александр Невский кнеҫ ҫуралнӑранпа 800 ҫул ҫитнине халалланӑ. Живопись, графика, скульптура экспозицире пӗтӗмпе 117 сӑрӑ ӑстин 300 яхӑн ӗҫне тӑратнӑ. Кашни хайлава хӑйне евӗрлӗхӗпе, вӑрттӑнлӑхӗпе, асамлӑхӗпе чуна тыткӑнлать. Тӗп тема – Александр Невский князь ҫветтуй ҫуралнӑранпа 800 ҫул ҫитни. Ӗҫсене эпир, конечно, вот пӑхатпӑр та, ну, ҫав темӑпа ӑна йывӑр вот тупма. Ну, вӑл пӗр ҫулталӑк хушши тӑваймастӑн ҫавӑн пек темӑпа. Но эпир пӑхрӑмӑр, ҫавӑн пек ӗҫсене суйласа илтӗмӗр вот истори енӗпе, истори. Вот Александр Невский унта тата иконопись унта пирӗн пур кунта. И тата вот ытти композиционный мӗн композицисемпе. Иван Александров ӳнерҫӗн харӑсах виҫӗ ӗҫне курав валли суйласа илнӗ. Ун алли витӗр тӗлӗнмелле илемлӗ турӑшсем тухаҫҫӗ. Ку енӗпе Питӗрте ятарлӑ пӗлӳ те илнӗ вӑл. Икона вӑл хӑйне майлӑ ҫырав ӗнтӗ. Ку манӑн те ҫырав академи манерлӗ. Но, паллах, ҫав мӗнле каламалла ӗнтӗ, канон пур. Икона ҫырнӑ вӑхӑтра канон теҫҫӗ, ҫав япаласем пур. Канон ҫинче вӑл палӑртать, мӗнле сӑнӗ пулнӑ, мӗнле тӑхӑннӑ, аллинче мӗнле атрибутсем пур, ҫавсене пӗтӗмпех палӑртмалла. Икона ҫырнӑ чухне тӑрӑшрӑм, чтобы ытти иконсемпе, то есть пӗр пек ан пултӑр тесе. Чӑваш Енри ӳнерҫӗсен канашӗнче паян ҫыраллӑ сӑрӑ ӑсти шутланать. Кунта тахҫанах хӑйсен ят-сумне ҫӗнсе илнӗ ӳнерҫӗсем те, ҫамрӑк пултаруллӑ хастарсем те пур. Сӑмах май, кӑҫал ҫеҫ асӑннӑ канаша 3 пултаруллӑ ҫамрӑка йышӑннӑ. Кун пек курав халь пӗрремӗш пулчӗ. Малтан кун пек вӑйлӑ куравсем пулман. Питӗ нумай ӳнерҫӗсен ӗҫӗсем илчӗҫ. Эпир ҫакӑн пек курав пирӗн ҫӗр ҫинче пулнишӗн питӗ савӑнатӑп. Ӗлӗкхи йӑла-йӗрке пӗрле ӗҫ туни питӗ савӑнтарать. Чӑваш Енри ӳнерҫӗсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленнӗренпе 85 ҫул ҫитнине халалланӑ курав Республика кунӗчченех ӗҫлет. Ҫавӑнпа та унпа пирӗн республикӑра пурӑнакансем ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхран килнӗ хӑнасем те паллашма пултарӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Георгий Кривошеин.